Pavirune padamune laso akai ke, la ne kai ke pavirune, la ne kai ke kapangcham he. Chinglunde chingthethe damde klemkle dunde kaike ne kijilo, kaike ne hem kedolok, ne ning kachepa-oilok, ahut pen ahut lote ne lun bang arju pen ne ning chepa-oi kaike he, ne mek ri mek lang kaike, ne pai nangkebeng, ne bong nangkebeng, ne ik korte ingjir atum nephan nangkebeng arleng bang suri do, sitame ne sopirthe kesomdun ale ave, ne kaike keremdun laso abahang, laso abahang, ne kai chepadampo laso abahang, bonsitame ne faltu pik, ne kafaltu ne kaike chonghu chonghu lahenlo ma ne kam laso arnam, o pharo arnam, arnam pharo arnam suri nephan laso akai laso akam nangpavirnon he arnam, neli rimun kepen nangchardom lo, ne kechini ne thangnat la ne kapangcham kaike, ne jirpi jirpo ave, ingvet pisom kaike. He Arnam pharo, nephan nangrapha, he Arnam pharo, nephan nangrapha, nangchardom nangchardilo, ne ning kepen nangchardom lo Hemphu Arnam. Nephan nangrapha, o Hemphu Arnam, nephan nangrapha, nangchardom nangchardilo Hemphu Arnam, hirjume nangpipha la nephan ta he Arnam. Ne kai chepavirpo, ne herang along dampo la, ne karjong ke, ne karjong ke, ne herang alongsi dampo. Hemphu Arnam kaike nanglangde, ne kechok ke ason ke nephan ne herang alongsi nangjokpo. Ne duk ne sai nang inghoipo, ne kaike lapu henlo. Bonsitame mo ne men kevang ke, bonsitame mo ne men kevang ke, ne ke mesenji aphan Arnam along pen hirjume chohang. Arnam. Oh, Arnam. Ya, meron sulang nang kacharpo.